ang hai yakarwi ani mababuno nok takarati mababu ang beto khudang na sei sarti hai na buksi hai tongwi asabuno bukhari hanjang mani amon lani ne wanchi joto kisu rikha betaba na yakari khintha gam ko tongwi hamzama borno tam khalai tongsi hanyo hai lai khane horak khorokse munai bri saksa jung horko thuko bwrwino city rest and peace tangi hinkai hamzama chwla bai swkal ni majra beri kakjamani dartwi munai bri ekdom tongani lachi jaki dukhu nangmani saksa juno langma chona nangkha saimani tabuni jora tamungka baksa chererok hinkai ba hamzama bo kelegjak te baksa kajak bura burjik hinkai bo chasamai tongle manjamani abo haimang nogi khanai tongsu Fadin ke cintini norno sai khenarnai munai bwrwi khoten mala tirpra amsuk cherai jora tangai hamia lamao yaprishana nangkha aboni okoloko tam region tong plus thanya swkang khoten mala tirpra camera buskang nukjakai bini ama babuno bukhani tam kok sawi kalangkha abo joto bisini huja kok kahamke sai khenarnai so sikra library channel participate kahme na di joto buchimanai but puleno sanai ya phawo proof evidence kari swkang kyabano swkal majra ta berti abo ekdom saya tangai hinkai video no kahamke na di and ningba abo kahai nini khani jasa kokpana chingbai share khane musung tong khan ke display chini Facebook or Instagram ati nukiman khana aboni link description rizak angti nor chingbai contact khlai share khaimano munai bwrwini mong khoten mala tirpra age aba boys 15 class 7 poritong kaming kha bongkuli ramarai para bini hamjama chlani mong sonjit tirpra sabrom bukhani Like Thangsak 2023 bisini simi bwrwi khoten mala tirpra bai chwla sonjit tirpra khorsate khorsana nogui chajama bisingtina hamselai tongkha tei apula hamjama jora khorni tongthoksa thoni bisingte khalogi baksa tongino gobama sal jora lakya yagulo bwrwini nogo turuk turuk joto saimani pulake chlano chajagya amsuk cherai jora abutirok mosangya hne joli jagi tongmani bwrwini joto family member haipano tabuk chwla bai bwrwise hamsake kakna ko sehan kaiba paithyogo bwrwini family bo accept khlai go sui nana nangkha chlano abo hakino bwrwini nukhungo bujilai kahamke tomo olo jora salcha chwla bwrwini kami eba nogo thangai thoje tongwikya bwrwibe Khorni khabaksa bujile ekdom free ke hamjak tomani borni hamjama sal bisa eba bosor kasia ka 2024 bisiwo thiaba tabu hinge chwla sonjit tirpra bwrwino sak nangya ignore khlaima kangna kok sawi tongkha tangi hinkai bwrwino deli khuk sitra samang tongkha plus nini nana te jati gusti joto borok hamya swkal bage angte nono hamjake maya ningbaiti tongya chwla sonjit tirpra abati ke khuk sitra bwrwino salbrum kutugi samang yang bwri ekdom lachi jak suka haipono bwribo pulia jorke ko kaham sawi bojong na chuka ayang chlano chini family eba jati gusti ho abati borok hamya swkal kre chini hamjagi tomako nokni borokle joto saimanjak tabuk jeng khorni kahamge tona jarawo police ning aba hai kok sawi angmai hakchal angnani eba kangna kok tasari bori barbar bujugi saina chuka but ayang chla bujena na ya swkali matra beri breakup eba kagno rikha bage yang bwrwi hopung sabung dukhu nangjagi machia kamang tongkha nogo kebono kubui kobo sarakliya bwrwi jora salcha bini babu bwrwino saka tamusu phunman thangui tongkha machana rok mutu malieda tamung khanang hne koksinga bini babu puruno monai bwrwi saka babu norte ano nukulaka tini no last nuksinai monai bwrwi chikonsa kok simi sai rikha bini babu eba bufano and apuni olono bwrwi khoten mala tirpura mobile camera kari wo video kaisa sanamka ama babu ana map khlai risidi norok joto kaham tongdi angte kathang tongliya tangi hinkai ani hamsama chwla sonjit tirprano ang kubui bukhabani hamsage tongmani phiaba ani chwla sonjit tirpra anomang borok jaya sanamai kage rikha bagi angte kathang tona musuniya ang je jaga thangibo kahamna tonai ani bagi kebo tawanadi monai khoten mala tirpra dukhu nangjagi kaisa video khlai kok kasare kalangka bini phone eba mobile tei abuni next day phung achuka hinkano no ganani thaipung bufang saka monai khoten mala tirpurani mang rest and peace bujui nasiri abungka monai khoten mala tirpura theimani full atojet bisni ustri khakhle nor joto kahamge khanawi buji man khana pathigo jeng abun sanai swkal sabo swkal kubuje tong kokno khane nor baksa sawimano swkal tongo te baksa sanai tabuni jora rogo swkal kri hne aboto jani ja bukha wan sumasi thike diba but kasikok jeng joto kahamge saimono যদি অসংসার swkal tonggo hinke swkalni samung ongkha
Punyo hamia saya kalai paithago botaro hne henke o jaga chala sonjit tirupra pula o bwrwino chalak hamjage hamia saya khai yakarka plus tabu las paithago henke o bwrwino swkal majra bere lachemu rimani bisingtino breakup khalai rikha henke o jaga o bwrwino je chala sonjino botharmani kalai khena bula jodi chala o bwrwino breakup khaya henke yang bwribo theigela kamo abon kobui henke tamo sonjit tirupra boda te mungsa kokoi engma kalai kya Lukorok kangke wan sugai nadi. Abu to realia jeng abo jas samani je kaisa logic roi kok singmani eba samani ji. Abagai amati borok faltono chini chikonsa kok kesarmung tonai mosuk jat sonjit tirupra buma pupa phringyani busa bobe tongi chana phuruke kaham hamya wan sugai jepro nini sakni muchuma pakyan kai bunyo sekali majra bere kangna rungu haja sei mosuk wak sonjit tirupra nini ama babu nono atije phirma kalakya nini nokobo buri borok buri busa tongna Musuk sonjit. So anitra baidolte manasong norbo khanawinati o mane buri khoten mala tirupra thanya sikang bini ama babote ajla sonjit musuno tamakok sawi kalangka te jeng jini khanikok abono sanamo sungo keboni bagi o hamia lamao yapri ta shaladi plus sikali proof evidence kari hinkai kebono phacha sikali majra ta berti abo ekdom chaya je sikali majra berjane a family belekano hamia effect kalayo eba boibe hamia chaya ke lachimuroi kok sajago Kebono yago proman kiri sara ama hake samani ekdom se so khanani adinge norbo amonai khoten mala tirupra thanya sekam pini khane kok tam honi sawi kalangka te video no jasno share khana ta pokti o video no bukhati kebama kahamte hamya wansone kereng wansugi manu hambai Ang hai yakarwi ane mababuna nok takarati mababu ane beto khudang na se sabhi hatani na buksi Tongwi Stokoran misala Bini bumus hanjir buana ani joto kisu sarayana breakup bwrwi Angai thane bagwi Ane mababuna khene hai yakadi mababuna rana Asubunu bukhari hanjang mani Ambon lani hne wanchi joto kisu rikha betabana yakari khene Gam ke Tongwi Stokoran misala hanjir bumu Yakarwi mababu Sinta tanangdi Ang khanai mama babu Anai nakta chikko Yagabu Ang bai Wei cari Anak khanai Harus dia kaya mau Tambah makan naik ke